Y awe ta djaranson y nos ta cla pa duna bo un otro interesante storia di un monumento. Nos tin cu sigui pone atencion riba nos herencia y traspasa a traves di arkitecturanan. Un biaha mas nos ta pariba di brug awe. Un skarsedat grandi riba nos isla na aña 1928 a kondusí na e komienso di asina yamá Landswatervoorzieningsdienst. I asina tambe ku e tempu a konstruí dos watertoren, un na Oranjestad i un na San Nicolas pa asina por a distribuí e awa. Awe nos ta bai konta bo di e monumento na San Nicolas, e watertoren n'e krusada di Bernardstraat i Kaya de Cooper. E watertoren aki a keda konstruí i inougurá riba 14 di ougùstùs na aña 1939. E konstrukshon di e edifisio a keda den man di NV. Albertam Bagger en Bouwmaatschappij di Den Haag. E watertoren aki tin un kapasidat di wanta un reserva di 375 kubieke meter di awa i ta konstruí 25 meter riba nivel di lamá. E toren ta konstruí kompletamente di beton i ta partí den tres pida. E parti mas abou tabata destiná pa ofisinanan di LWV i e parti mas ariba, wèl, aki tabata tin e reserva di awa. Pa loke ta trata e diseño di e toren mes, esaki ta unu silindrétiko i ku un dak di kupel. Mirando e balor historico cu e watertoren tin pa San Nicolas pero tambe pa pais Aruba, na aña 2003, riba 22 di mei, pa un suma simbolico di un florin, e monumento a keda traspasa pa Stichting Monumentenfonds Aruba pa asina haña su merecido renovacion cu a termina na aña 2013. Esaki awor a bira un monumento cu awendia ta un museum cu un y tur por bishita. Esaki ta un segmento presenta pa Aruba Investment Bank y nos ta invita bo pa keda pendiente pa un otro segmento di Nos Monumentonan otro siman.